gua di Brother Bintang. Oke guys, hari ini gua bikin konten lagi setelah gua kan udah janji sama kalian gua bakal upload lagi dan sekarang posisinya lagi hujan guys. Dan gua juga lagi renovasi rumah dan gua ini lagi kedatangan tamu guys. Karena dia pengen dibekam karena tadi kan gua bikin konten. Tamu dari Hong Kong guys. Nah, ini dia guys. Oi guys, Kita pengen akan Ira alasan Ira pengen dibekam apa? supaya batuk saya sembuh guys. Supaya batuk sembuh guys. Bisa ngobatin batuk kan ada kita bekam enggak. Nah guys, nah ini dia orang yang pengen dibekam gitu ya. Sebenarnya sih gua tuh nggak narik berapa ya, nggak narik lebih gitu, tapi ya gimana Ini sih? asistennya guys. Mantap. Ini juga nggak kalah sama apa namanya retak abal-abal guys. Ini juga bisa meretak kepala orang yang bingung-bingung gitu ya. Mantap, tiba-tiba lah. Anjir. Dia bau apa nih? Mantap. Nih. Ini jelasin lu. Kita main bekam juga. Ayo. Ini pilihannya ini. Lihat guys, ini. Larung untung. Larung tuh aku untung. Larung. Ayo. Ping. Kok nggak ada ininya ya? Ayo tarik itu. Dia tinggal nih. Tarik gua. Lebih ceh. Hai Bing. Iku cek abang mer cek susah. Ini mendukul bisa aja kayak kata pincernya. Iya guys, ini guys. Racune kon je. Kodok dino. Enak kan? Ya emang kayak kon aja ada gua. Wah, ya entak wasing kan sih. Ajar kan ini. Panas nih. Apa beli aja? Wah, mantap kali je. Oh, ini lagi gerak sih anjir kita angel kan. Yo. Apa namanya dulu? Jadi guys ahli. Ini Lagi gerak. perbekaman Lu profesional. angel sangira gitu. Padang misalnya. Kayak konon. Ini namanya dibekam guys. Bekamnya kayak gini ya. Sih 14. Apa pasti ya. Cuman ini kan gratisan. Jadi kita kasih seadanya aja. Ini juga kan pakai Ya minyaknya, mohon dimaklumi. pakai minyak lantung guys, bukan minyak urut. Supaya apa tinggal bakar full. Sabar. Proses. Jadi pengen profit konsisten. Nah guys, ini bekam juga antar bisa bikin profit konsisten. Lalu benih, lalu gas ini. Belum cuk, belum 1 menit. Di kelon gitu. Wah, nikmat udah kayak gitu ya. Tarik itu. Sabar. Taruh. Mantap ini. Tarik. Ini sebenarnya settingan guys, sebenarnya sih nggak sakit ya. Tarik tuh. Pakai daki aja. Ini pasiennya belum mandi, banyak dakinya guys. Ini kuda. Wisma. Wah, tarik itu dulu. Wis.
Macam-macam bae ini. Alah anjir, ini abang pesantrik. Itu girik. Abang pesantrik yo. Bisa. Kamu anjir ki. Kamu lihat ki. Busung larang. Ya emang kok. Saya aja. Kita baik. Malah tambah batuk guys saya guys. Kenapa bisa batuk guys? Nggak tahu. Sebelum dibekam batuk saya rada mendingan, setelah dibekam Tambah. batuk. Ayo ini.